Rigningin skellur á malbyggið. Það er haust. Göturnar eru mannlausar. Það er nótt. Ljósin í búðaglugunum varpa draugalegri birtu á gangstéttina. Það er kalt. Dökklædd vera skýst út úr húsasundi og hverfur út í myrkrið. Það er svart. Hann að störfum. Einkaspæjarinn. Hann gengur undir nafninu Jón Spajó. Hvaðan kom hann? Hver hann? Hvert fór hann? Hver á hann? Hann var útsmóginn og snar, engi vissi hver hann var. Jón Spajó. Hann sat við arinn og tottaði pípu þegar síminn hringdi. Hann spratt upp úr stólnum eins og stálfjöður. Nasavængindin vikkuðu, augun urða tveim örsmá.